Haphangni phaisingtwi Tiprasa hamkrai mungwi rwjak rwjak rang swbaijagwi tongphano, baithango mungsa hamkrai samungbo mokolo khuiya Tiprasa kami amchaio. Lekha baya jwngjal kwbangma bai choba khlaiwi thangwi tonglaijao tong kosong Tiprasa lukurok. Abo haino mangpili kasaka Damchhora RD block bai khopjak Paithumrai Para ADC village o nungjaknai twi kaham kwrwi kwdwk bisi romwi biyalo kwlaijak kwbangma nukhung. Amchaio twini supply tongphano derajak snamwi rwjakya. Nungjaknai khobwi manwi khwnwi ri chum sunani tukuna bo kaisa thainwino twi manna laio. Kwdwk bisi romwi jwngjalo kwlai tongphano haphangni tangphang netarokni mokolo kwlaiya. Haini bai jwngjalni bisingtwi salbrumno tongwi tonglaijao kwbangma nukhung. Pha salo amchaini juda juda jwngjal tei nungjaknai twi kaham kwrwini bai kamio lukurok bwswk jora twi birman jwngjalo kwlai tong, abono khursaui saka. Puila o nini sinimung sara di, nini mung kma? Aini mung khe Rongoboti Reang. Rongoboti Reang. Akhe norok tini o je boro o problem wngma, kwmajakmani problem ni pandra o norok bo tini kola bai tini tuk bai khe norok lama o ma tong. Twi maya ni supply pho sok phaiya ang bo ye. Tini kwrwng rwi bo, tapsuk kahala norok boro o twi maya khe omo? Bosi, bosi, o chini se maya. Bosi suk kahala? Bosi bwrwi ba se kana kha. Akhe boro o norok je twi maya problem khe omo le DWS ni hui tele norok, lekha poto rimo rok de tong? Riya khna le. Lekha abodi khele rimo le kwrwi arpho boro kam swkango chalu sa khe te o abono uchi ha se rwi khak tina tham se DWS no to bar bar se. Puila o nini sinimung sa sara. Ang khe ro Paithumrai Paran no. Boro emni school ni phano khokchuimo rok saphiat man bo ye. Bo school ni le kwmajakma pot mai sing tongno? Bo school khe boro school ni president na ang khe. Mung khe? Mung khe Deboda Reang. Deboda Reang. Acha. Bo je boro o pipe pho temo sokhokmo le bephu o sokhokmo klai? Tini bela singye nukha tal nwi ma tongha na. Borok muha suk de sakhwi nang? Borok sakhwi nangma khe jang bo, jang bo khoklong bai metma tongo, chagra ban hinma, borok chi metma, borok kok samo tongo, arpho tini lasi muha pho tang phaiya. Ar khe wng tongmi. Khe jang no se asa tongmano jang pho maya. Akhe chung metmani lama se wngnaiya hinma chonglai hanna. Abo mi wahai wahai le ma chonglai bo song ha, bo lama rok se beng khok nukmo di khe se lama rok block khe khetma se tongphi sio, are khe chung le mai nai ya hiye. Bo para wngko Debanando, Pondiram, Paithumrai, bo emne se chama ja hingmo di se 40 poribar thangnai ya. Ko jang bai bwsakno 40-50 poribar twi nukthai maya na khe twi. Ekdom maya khe maya ta le barsa somoi tongma sale ha sare o. Phalgun Choitro jokhon twi raimon somoi wng khe tre jaga se mai rok phi tongnamo boro le ekdom kwrwi khe kwrwi kha khe ta boro twi rok phunai nei bli basa snu sna se rengol ni kholai hima tongmo. Bo bai no twi pho kuphianai, bo bai no nung pho nung phianai. Bo bai se je kisu abo je swkang tharuk mainai bung se mainai tre le maya se. Akse khe se wngkhok tong se borok. Pre borok jobri khokchwi mi.